Rencana kuliah lu bagaimana itu, Bob? Belum tahu, Kong. Belum tahu bagaimana? Belum yang pas. Maksud lu pas bagaimana? Pas harganya, Kong. Lu cari dah, Bob, ya. Kampus yang kejangkau. Terus lu daftar. Ntar gua tambahin dah. Iya, Kong. Bes. Iya, sebentar. Iya, Mbak. Kamu udah sarapan belum? Belum, Mbak. Beli sarapan yuk. Enggak, Mbak. Kenapa? Aku mau jalan ke tempat teman. Sarapan dulu aja. Enggak, Mbak. Nanti aja sarapannya di tempat temen, biar gratis. Assalamualaikum, Mbak Yule, Mbak Yule. Waalaikumsalam. Udah siap? Bentar-bentar, Yule ambil tas dulu ya. Ya. Berangkat dulu, Bab. Assalamualaikum. Kang Tisna nggak kelihatan. Lagi makan. Nggak nungguin dia dulu. Nggak usah. Ntar telat lagi. Yuk. Mau lagi ngopi? Lah iya, pan lu lihat sendiri gue lagi ngopi. Iya. Terus rencana kuliah lu bagaimana itu, Bob? Belum tahu, Kong. Belum tahu bagaimana? Belum yang pas. Maksud lu pas bagaimana? Pas harganya, Kong. Lu cari dah, Bob, ya. Kampus yang kejangkau. Terus lu daftar. Ntar gua tambahin dah. Iya, Kong. Sofian, Bang Ojak. Mau kemana, Pak? Mau ke kampus. Oh, udah mulai ngajar lagi, Pak? Ya, belum sibuk sih, belum ngajar. Cuma kalau habis libur begini, semua dosen harus bikin evaluasi. Oh, sibuk ya? Iya, Bang Ojak. Makanya saya pengen cepet-cepet ke kampus nih. Tolong anterin saya ya. Saya nggak bisa, Pak. Kenapa? Mau jenguk si Tisna. Kang Tisna sakit lagi? Iya, kumat lagi. Ya, sian ya. Kalau gitu tolong anterin saya deh. Saya nggak bisa, Pak. Memang kenapa? Saya mau jenguk Tisna. Oh iya, saya lupa. Tadi kan saya udah nanya ya. Iya. Mari, Pak. Iya. Ras. Laras. Iya. Mbak Feni, kamu mau keluar nggak? Belum tahu. Kenapa? Cari sarapan yuk. Mbak Feni lapar? Iya. Iya, Laras juga lapar. Ya udah, ayo. Yuk, tapi tunggu sebentar ya. Emang kenapa? Mandi dulu. Oh. Cikini digondang dia. Aku begini lantaran dia. Sur. Oh, Iya, Be. Sindin udah jalan, Sur. Udah, Be. Ntar lu bilangin ya sama dia. Cariin duit buat si Bobby daftar kuliah. Kalau kurang gua tambahin. Enggak, sekalian dibayarin aja, Be. Kagak. Nanti kan Bang Deddy tinggal nyicil ke Babe. Gua kagak mau. Emang kenapa toh, Be? Dah, kalau dari gua semua lu berdua kagak ada tanggung jawabnya. Bukan gitu, Be. Udah, kagak usah dibahas. Pokoknya lu berdua siapin duit buat si Bobi. Iya, Be. Mbak Feni, jadi sarapannya? Masih nunggu Laras. Ya udah kalau gitu Desi jalan dulu ya. Kan naik ojek. Enggak, mau jalan kaki aja, nanti naik angkot. Oh, ya udah. Hati-hati ya. Makasih ya, Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emak, mau kemana? Mau belanja? Feni ikut ya, Mak? Ngapain orang cuma belanja doang? Ya, biar orang-orang sini kenal sama Feni. Oh, seperti itu. Iya. Ya dah. Sebentar ya. Bur! Cang Ijo! Kang, buburnya masih ada? Masih, Pur. Lu mau beli? Enggak, nanya doang. Heh! Hei! Jangan lari lo! Ku nyanyikan lagu untukmu, lagu senandung rindu. La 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 la. Kong. Kopi. Bob, gua kan kagak nyuruh lo bikin kopi. Emang enggak, tapi kan Kong udah nyuruh Bobby daftar ke kampus. Iya, emang apa? Ya itu tanda terima kasihnya Bobby, kopi. Iya, ya udah, makasih dah ya Bob. Iya sama-sama Kong. Lu mau kemana? Nyari kampus lagi Kong, biar dapet yang bagus sama biayanya nggak mahal. Oh, udah jalan sana. Tapi Bobby belum punya ongkos. Lu mau bikinin kopi ada maunya. Pok Kokom kemana, Pok? Itu dia, ini saya lagi mau nyari Mbak Yanti. Tadi sih bilangnya mau beli sayuran, tapi sampai sekarang agak pulang-pulang. Oh, paling ngobrol dulu. Ngobrol sama siapa? Sama Butut. Saya tuh takutnya dia kemana dulu, terus nggak tahu jalan pulangnya. Kalau takut, dia pasti nanya sama orang. Kan ada pepatah bilang, malu bertanya sesat di jalan, betul? Iya. Ayo gue anterin. Muna nunggu Bang Ojak aja. Ojaknya lagi nggak ngojek. Masa? Mas Pur bohong kali. Iya beneran, kalau kamu nggak percaya, kamu telepon Ojak aja, pasti Ojak lagi di rumah. Ya udah deh, anterin Muna ya. Ayo. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Mak. Butut, Emak tolong dibungkusin ini nih. Sayur sop sama kentang. Loh, di sayur sopnya kan udah ada kentangnya, Mak. Iya, saya juga tahu, Butut. Tapi saya juga perlu kentang buat bikin sambal balado. Oh, beres. Ini kentangnya. Waduh, sop sama sambal balado kentang pasti enak. Iya, seperti itu. Mak, Mak. Itu siapa toh, Mak? Iya. Ini namanya Neng Feni. Sekarang ngekos di rumahnya emak. Oh, Yuni. Kokom. Sekarang tinggal sama Mpok Uyuy. Oh, seperti itu. Mas Pur. Jangan ditolak ya. Makasih. Mun, jagainnya sebentar ya. Abang mau beli bubur. Iya, Bang. Pur, anterin gua beli bubur. Siap, Bang. Udah semua ya. Makasih ya Butut. Sama-sama, Mak. Ya semuanya, Mak duluan ya. Waalaikumsalam. Butut, Ya. itu tadi yang sama emak siapa toh? Oh, itu Mbak Feni. Dia itu ngekos di rumahnya Mak. Oh. Mbak Yuni, yang sama Mak itu siapa? Itu loh. Itu Mbak Feni. Sekarang tinggal di sama emak kos-kosannya. Kok lu tahu sih, Kom? Kokom kan tadi denger emak ngomong kayak gitu.